Un di e paisnan mas chikito di Africa, esta Guinea Ecuatorial, lo ta anfitrion di Copa Africa di Nacion 2015, asina Federacion di Futbol Africano a duna di conoce awe. Copa Africa lo participa 16 pais for di 17 di januari te cu 8 di februari, asina ta cu Qatar na manda bisey dis bay organisa Mundial, nada mas. E naranhadanan di Santa Cruz Estrella ta conta cu hopi mucha cu kier siña hunga futbol. Estrella Mini Baby pa promer bia ta konta ku hopi mucha ku a mustra interes pa siña hunga futbòl. Loke ta bon, ku vários mayor a bin yuda. No basta mucha aña aki. No, no basta, nan ta bon, nan ta bon ke ben di nos ta zòrg mas tantu, no a base di gana, nos ta bai mas tantu pa siña muchanan mas ke loke nos mester upgrade pa e siguiente level, ke men Te ta enkele nos mete aña aki, nos no ke ègt bai den meta di gana, nos ke ègt siña muchanan e básiko di futbòl, pa ora ku nan bai mas grandi bai bira mas fásil. Bo ke traha mas futbolista ki di Santa Cruz? Sí, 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 nos ke zòrg mas traha mas. E ganamentu ta bin despues, e ganamentu ta bisa den hoofdklas aki, ariba nan bo ta zòrg pa gana, pero esaki ta, i bo ta wak lokual ku falta den hoofdklas ku nos base ta falta hopi, no ta nos team so, hopi team na Aruba falta e base, ke men di. Ya, ta kibou nos tin kuminsá. I si nos si nos no kuminsá kibou nan, e ta bai bira mas difísil pa nan ora nan bira mas grandi. Ta mira tin komo 30 mucha di mini baby. Tòg bo tin hende nan ta yuda bo si pasobra e ta difísil pa un hende so, no? No, mi ta hopi kontento ku basta mayor. Awor ku mi tin tres, kuater ta yuda mi ke men i nos mester di nan. Ke men bo so ku nan tin biaha, mi tin hopi aña ta mi so, pero ya awor tin hopi mayor ku ta yuda, bo ta aserká nan, nan ta willing pa hasié. I ta bon mi son te pasobra ta mucho hopi aki. Kon bo sta e muchanan? Via di skol bo sta manda karta of kon bo sta e muchanan pa ku ta bin traina aki? Nos ta aserká nan manera ku via skol. Nos ta masando esun di Santa Cruz ta aserká nan of e konosínan nan tin nos ta manda den korant tur aserká nan pa e muchanan bin. I nos ta kuminsá ku dies, diesinku mucha tur aña. Esaki ta promé aña ku nos ta pasa dies. Normal ta te dies mini mucha tin, no ta bin hopi. E aña el a pasa te triple bo ta bisa. Si, te casi 30 caba que men tin bia. I esei ta bon, nan ta diverti i nan ta hunga tur djasabra. Tur djasabra mainta nan ta hunga i ta scoge tanto pa bai tin e grandi pasobra bo bai scoge tur ta 20 minuut tin i ta shete pa hunga. Kimen no sigur scoge tanto ta bai otro ta bia otro grupo otro ta bai. Pero ya basta ku tur por hunga. Ora ku nan bai dami tur mi ta zòrg, mi ta zòrg pa tur hunga, pasobra te mainta ta yega ku mi basta nan por touch hunga, kore ki sirbi vèl. Si, si, si. Pa nan dibertí i siña un tiki kiko ta e futbòl. Esei ta e parti prinsipal. Esei ta e parti mas importante. Divertí pa siña lokual nos básiko di futbòl mester mas tantu. Lokual ta para menti bala, kon pa dribble, kon pa skòp. Esei ta e tres kosnan ku ègt mi ta traha hopi ku nan, kasi ful aña ku nan mas tantu eseinan. Bon, sa di e chikitinnan ku ta train, pero no lubida djamarsa bo dia 18 na Eagle Sport Club e futbòl kaná. Men ta bisa e wandelfutbal entre veteranonan di Dakota i esnan di RCA. Bin disfrutá di e futbolistanan ku tabata skibi riba tereno den pasado. No perdé, djamarsa bo pa ocho or na Eagle Sport Club.